Ada makhluk kecil yang kekuatannya bisa bikin lo merinding. Dia cuma seukuran pasir, tapi tenaga yang dia punya bisa bikin hewan besar malu. Logikanya, tubuh sekecil ini harusnya lemah, tapi kenyataannya dia bisa mengangkat sesuatu yang 50 kali lebih berat dari dirinya. Gila kan? Kayak manusia ngangkat mobil sendirian. Rahasia kekuatan gila ini ada di cara tubuh mereka dibangun. Karena tubuhnya kecil, otot mereka punya daya tuas yang sempurna, bikin setiap gerakan jadi brutal kuatnya. Semut bukan cuma kuat, mereka adalah mesin biologis yang diciptakan untuk mengalahkan batasan fisika tubuh kecil.